turun ya.
ngambilin kayu apa, habis itu cara dia untuk naikin kayunya nih, harus dianyutin dulu deh. Nih, coba harus dianyutin, habis itu diganjel sama tali. Kasihan guys, itu bapaknya apa, kayunya lepas ikatannya, bisa apa, bisa kayunya itu bawa arus ke sana. Padahal udah susah payah loh bapaknya bawa dari atas ini. Kita back lagi ya. Nggak tahu entah ngapain di sana, nongkrong di sana. Loncat, aduh, bener gila deh, ngeri sampai ke sini, pintar-pintar dia berenang. Kalau buat tempurung pokoknya harus nyobain deh, harus dicobain. Tapi sorry, aku yang ngevlognya aku nggak bisa berenang, aku cuman itu ngapain kameramen. Nggak berani. Enggak usah.
Mandi di sini udah selesai. Jangan kalau lu suka video ini